Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Цӕттӕ сты ног ахуыры аз райдианмӕ. Уагъд ӕрцыд ахуырады министр Лолаты Асланы пресс-конференци. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ президент раарфӕ кодта тӕрхондоны пъырыстыфтӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Фӕфылдӕр курдиатджын артистты нымӕц драмон театры уагъд ӕрцыд ӕвзонг артисттӕн дипломтӕ раттыны церемони. Ног ахуыры азы разлӕууӕг хӕстӕ, хатдзӕгтӕ ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн, ахуырады системӕйы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ӕмӕ иууыл актуалон проблемӕтӕ. Уыдон фӕдыл ӕрдзырдта ахуырады министр Лолаты Аслан пресс-конференцийы рӕстӕджы. Массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕртты хсӕн уыд нӕ къорд дӕр. Республикӕйы ахуырадон уагдӕттӕ цӕттӕ сты ног ахуыры азы райдианмӕ, банысан кодта ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан пресс-конференцийы рӕстӕджы. Фӕндзӕм сентябры горӕты ӕмӕ районты скъолаты уагъд ӕрцӕудзысты бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Ацы аз республикӕйы фыццаг классмӕ бацӕудзысты 585 фыццагкъласоны. Прием документов все еще ведется образовательными организациями, и это промежуточная информация. Более точная информация, окончательная, скажем так, она будет у нас ну, где-то, наверное, 15 сентября. То есть вот 585 детишек – это те дети, которые уже подали свои заявления. Но по моей информации заявления все еще подаются. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ хъыгагӕн ацы аз республикӕйы районтӕй сӕ иу ӕхгӕд ӕрцӕудзысты дыууӕ скъолайы. Ахуырдзаутӕ сӕ кӕй нӕй, уый фӕстиуӕгӕн. Приморская школа у нас под большим вопросом, потому что там не остается учеников. У нас, согласно плану мероприятий по повышению эффективности деятельности государственных организаций, в том числе запущены процедуры ликвидации Ногхъӕуской средней школы, это Знаурский район, и Вольской школы. Ног ахуыры азы райдианы размӕ ахуырадон уагдӕттӕ бабӕрӕг ӕрцыдысты зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, уый фӕдыл. Ацы фӕдыздӕхӕны бакӕнын хъӕуы стыр куыст, банысан кодта министр. По ценам 2019 года это порядка 220 миллионов рублей единомоментно должны быть выделены, чтобы эту проблему решить по образовательным организациям. Это предусматривает и противопожарную безопасность, и антитеррористическую защищенность, и освещение, и ограждение территории, в том числе тревожную кнопку. Понимаем, деньги большие, но вот честно признаюсь, да, вопрос он сложный. Он остается открыт, предлагаются различные варианты решения проблемы, но, к сожалению, пока что эту проблему решить нам не удается. Ацы скъолатӕ ифтонг ӕрцӕудзысты дзӕвгар рӕстӕг кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы Ирыстоны историйы ахуыргӕнӕн чингуытӕй. Сӕ зӕрды ис къуырийы ӕмгъуыдмӕ чиныг мыхуырмӕ раттын ӕмӕ йӕ 1500 экземплярӕй рауадзын. Параллельно ведется сейчас с нами работа по изданию самого учебника. То есть мы обратились в издательство, корректор уже занимается этим вопросом, чтобы макет самого учебника, который будет пущен в издание, был сформирован. Мы примерно ожидаем, что это произойдет в течение вот будущих 7 дней, чтобы этот макет учебника был передан в само издательство на издание. Ахуырады министр ма журналисттӕн фехъусын кодта, Хетӕгкаты Къостайы юбилейы цытӕн уагъд цы мадзӕлттӕ ӕрцӕудзысты, уыдон фӕдыл дӕр. Республикӕйы ӕппӕт скъолаты организацигонд ӕрцӕудзысты сфӕлдыстадон изӕртӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты иу къорд хайад райсдзысты Нарыхъӕуы традицион мадзалы. Ног ахуыры азы райдианы фыццагкъласонтӕн фӕзындзысты ног къухфыстытӕ ирон ӕвзагыл. Ахуырады министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ног ахуыры азы уыдон биноныг ӕрцӕудзысты ахуыры процессы. Ноджыдӕр ма иу ногдзинад уыдон сты электронон бонӕгтӕ ӕмӕ Лолаты Асланы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ зӕрдӕ ис фӕстӕдӕр ацы системӕ ноджыдӕр дыууӕ скъолайы бакӕнын. Коста Зарина Плиты Яна газеты сӕрбӕт информацион рауагъд абон. Абон нӕ республикӕйы тӕрхондоны приставты службӕйы кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сӕ нойцытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг уагдоны кусджытӕн ӕмӕ ацы куысты ветерантӕн загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Сӕ службӕйы фыццаградон хӕс у закъон ӕмӕ тӕрхондоны уынаффӕ ӕххӕст кӕнын процессты рӕстӕджы фӕткмӕ хъус дарын. Уый банысан ӕрцыд юстицийы министрады цытджын рӕнхъон ралӕуды. Абон тӕрхондоны пъырыстыфтӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сӕ нойцытӕн загъдӕуыд бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Къорд кусӕджы та ӕрцыдысты хорзӕхджын. За образцовое исполнение служебных обязанностей и в связи с Днем судебного пристава наградить медалью в ознаменование 15-летия Победы в Великой Отечественной войне народа Южной Осетии Бедиева Василия Альбековича. Спасибо за службу. Козаев Олег Шотаевич. Валерий Руслан Мухтарович. Цытджын рӕнхъон ралӕуды ма хуыздӕрты схорзӕхджын кӕнын нӕ республикӕйы банысан кодтой тӕрхондонон приставты бон. Ведомствойы сӕргълӕууӕг Джиоты Алан арфӕ ракодта йӕ коллективӕн ӕмӕ сын загъта дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Сегодня отмечаем День судебного пристава. Это ваш персональный день. Служба прошла непростой путь становления. И на сегодняшний день служба превратилась в самостоятельный, стабильно показывающий высокие результаты работы государственный орган, в котором сотрудники несут правоохранительную службу. Называется иной вид службы, но мы понимаем, что это правоохранительный вид службы. Получают специальные звания и несут службу достойно. Сегодня хотел бы озвучить поздравительный адрес президента в адрес сотрудников службы. Уважаемые сотрудники службы судебных приставов, поздравляю вас с вашим профессиональным праздником. Служба судебных приставов – один из гарантов становления и укрепления государственности. Она является главной составляющей системы обеспечения исполнения судебных решений и постановлений, а также защиты конституционных прав граждан Республики Южная Осетия. В этот знаменательный день желаю вам крепкого здоровья, удачи и благополучия. Убежден, что ваш профессионализм, опыт, преданность делу и в дальнейшем будут залогом успеха в работе на благо нашего Отечества. Мира и добра вам и вашим близким. Тӕрхондоны приставты службӕйы кусынц фӕндзайӕ фылдӕр квалификациджын специалисты. Уыдонӕй дыууын хъахъхъӕнынц тӕрхондоны рабадты ӕдасдзинад. Ацы уагдоны кусджытӕй алкӕмӕн дӕр сӕйраг у законы домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Мы на протяжении многих и многих лет показываем замечательные, хорошие результаты служебной деятельности. 96% всех наших производств оканчивается тем результатом, который ждет от нас государство, когда мы восстанавливаем какие-то нарушенные в обществе правоотношения, то есть восстанавливается справедливость. Мы понимаем, что одно дело это вынести судебное решение, а второе дело это довести его до конца, чтобы изменения в обществе, которые предполагаются судом, они наступили и справедливость была восстановлена. То есть на 96% это практически полностью мы выполняем наши задачи. То есть служба судебных приставов показывает, что государственный аппарат работает, надежно работает и при этом показывает стремление и намерение совершенствоваться. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны дӕр приставтӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕстӕ. Хӕсджын адӕймагмӕ йӕ цӕрӕн бынатмӕ ацӕуын ӕмӕ йын бынаты йӕ исад, йӕ куысты бынат басгарын ӕмӕ йӕ тӕрхондоны рахӕсгӕ уынаффӕимӕ базонгӕ кӕнын. Ну, для нас решение суда есть решение суда, то есть его в обязательном порядке мы обязаны исполнить. Хайадмӕ цы сыххӕстгӕнинаг сыфтӕ барвыст ӕрцӕуынц, уыдонӕн сӕ фылдӕр баст вӕййынц коммуналон фиддонтӕ, административон ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы ивартимӕ. Наблюдается тенденция по повышению количества исполнительных документов. Если, допустим, 10 лет тому назад у нас было всего там в районе 300 производств, то на сегодняшний день у нас бывает в год, в прошлом году свыше 7 тысяч производств было. На сегодняшний день у нас 3096 производств. Естественно, часть взысканных денежных средств – это административные штрафы, уголовные штрафы, так что они взыскиваются, перечисляются в доход бюджета. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ приставтӕ ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджыты иумиаг рейдтӕн дӕр вӕййы хорз фӕстиуджытӕ. Мы берем с собой ноутбук, там у нас находится база, все должники у нас туда внесены. Буквально за пару минут, 2 минуты, и мы смотрим, должник у нас проходит по базе или нет. Если проходит, то принимаются меры принудительного исполнения в отношении должника. Вплоть до ареста и изъятия автотранспорта. Приставтӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ куысты иуыл зындӕр у ӕнахъом сывӕллӕттимӕ хӕсджынты сӕ хӕдзӕрттӕй арвитын. Самое сложное все-таки, так как республика маленькая, мы все друг друга знаем, это выселение должников, которые занимают по тем или иным причинам домовладение. По решению суда нам приходится их выселять. Второе – это общение с ребенком. То есть при разводе родителей суд выносит решение, какие-то дни выделяются одному родителю, какие-то другому. Ну, вот это тоже. Тӕрхондоны приставты службӕ хуыздӕр кӕны ӕмӕ размӕ цӕуы азӕй-азмӕ. Уыимӕ сӕ куыстӕн арӕзт цӕуы ӕмбӕлон уавӕртӕ. В Санкт-Петербурге провели встречу с Дмитрием Аристовым, обговорили вопросы установления электронной программы, электронной системы документооборота в службе, которая намного, намного облегчит работу наших сотрудников. Немаловажно то, что удается каким-то образом поддерживать и, скажем так, социальный какой-то уровень защищенности наших сотрудников. Вот. И одним из положительных шагов будет то, что, дай бог, мы подпишем соглашение о пенсионном обеспечении. То есть у нас служба правоохранительная, и пенсии будут правоохранительные. То есть те люди, которые достойно отслужили, выработали необходимый стаж, они будут получать достойную пенсию. Ну, достойную имеется как? Мы понимаем, что внутри республики таких возможностей пока нет, но соглашение нам позволит оформлять, благодаря поддержке российских коллег, и российские пенсии. То есть это уже большой вклад в будущую стабильность. Тӕрхондоны приставты службӕйы кусджытӕн мах дӕр арфӕ кӕнӕм ӕмӕ сын зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ вазыгджын ӕмӕ ахсджиаг куысты. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион абон. Кӕд абоны онг дӕр сӕ хъысмӕтӕй ницы бӕрӕг ис, уӕддӕр Ирыстоны адӕмӕй сӕ ном рох нӕу, ӕмӕ абон ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты ӕхсӕнадӕмон бон дӕр номарӕн цырты размӕ ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Нӕ республикӕйы ӕхсӕнадӕмон Сырх Дзуары комитеты сӕргълӕууӕг ныфсы ныхӕстӕ загъта ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты бинонтӕн ӕмӕ банысан кодта, дарддӕр куыст кӕй цӕуы, уыдон хъысмӕттӕ рабӕрӕг кӕныныл. Абон нысан цӕуы ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты ӕхсӕнадӕмон бон. Ацы бон ӕппӕт дунейы фӕмысынц сӕдӕгай мин адӕймӕгты, кӕцытӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты хӕстон архӕйдтыты, миграцийы, ӕрдзон катастрофӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр цауты рӕстӕджы. Нӕ республикӕйы ацы бон нысан кӕнын райдыдтой 2010 азӕй. Уӕд Сӕрибары фӕзуаты цур сквермӕ ӕрбамбырд вӕййынц дӕсгай адӕймӕгтӕ. Нӕ бӕстӕйы нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ гуырдзиаг-ирон конфликты рӕстӕджы 2010 азмӕ не мбӕстӕгтӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты 140 адӕймагӕй фылдӕр. Ацы рӕстӕджы бантыст ӕрмӕст дыууӕ адӕймаджы стӕгдартӕ ссарын, фӕлӕ уый тынг цъус у, банысан кодта президенты цур адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Тасойты Инал. Информация о возможных местах захоронения. И на данный момент проводится последние несколько лет именно работа по сбору информации. То есть мы общаемся и с ветеранами, очевидцами, ветеранами правоохранительных органов, тех, кто работал, очевидцами, свидетелями тех событий. Многие из них в Российскую Федерацию уехали, мы и туда выезжаем. Адӕймаджы фесӕфт ӕрмӕст йӕ бинонты трагеди нӕу, фӕлӕ у ӕппӕт ӕхсӕнады проблемӕ дӕр. Ӕмӕ ахсджиаг у, сӕ нӕмттӕ сын ма рох кӕнӕм, сӕ бинонтӕн сын ӕххуыс кӕнӕм. Ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты тыххӕй информаци ӕрӕмбырд кӕныныл кусы нӕ республикӕйы ӕхсӕнадӕмон Сырх Дзуары комитет дӕр. Дыууӕ азы размӕ та нӕ республикӕйы районтӕ ӕмӕ горӕты ӕвӕрд ӕрцыдысты сӕрмагонд асыччытӕ, цӕмӕй не мбӕстӕгтӕ кӕд искӕмӕ ис информаци ис, уӕд уый тыххӕй гӕххӕттыл фыстӕй ныппарауӕм. 2 года назад из-за этой проблемы, из-за того, что из-за отсутствия информации семьи пропавших без вести обратились и к руководству республики, и к Международному комитету Красного Креста с инициативой установить 2 месяцев. Установили эти ящики по всей республике, 20 ящиков было установлено. И с такой же инициативой мы обратились и к грузинской стороне. У каждого разные обстоятельства. Кого-то, да, действительно похитили, кто-то во время вот, ну, в 90-х годах. Ӕбӕрӕгӕй фесӕфджытӕн сӕ истори у алыхуызон, бирӕтӕ нӕуӕдзӕм азты змӕст рӕстӕджыты фесӕфтысты, аннӕтӕ нал ӕрбаздӕхтысты сӕ хӕдзӕрттӕм ӕмӕ сӕм абон дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ бинонтӕм. То, что мы все здесь собрались, дает нам еще одну надежду на то, что в ближайшее время мы получим ответы, получим кое-какую информацию, чтобы облегчить участь и боль всех родных и близких. Ӕбӕрӕгӕй сӕфт адӕмы фарсмӕ абон балӕууыд нӕ республикӕйы ӕхсӕнадӕмон Сырх Дзуары комитеты сӕргълӕууӕг дӕр ӕмӕ банысан кодта, дарддӕр дӕр кӕй цӕуы уыдон хъысмӕт рабӕрӕг кӕныныл куыст. Ӕхсӕнадӕмон организаци Надежда-йы память-ы сӕргълӕууӕг Куыдзеты Лидия бузныджы ныхӕстӕ загъта, сӕ фарсмӕ чи балӕууыд ӕмӕ сын сӕ рыст чи дих кӕны, уыдонӕн. Ацы сылгоймагӕн йӕхицӕн дӕр ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл нымад цӕуы йӕ цардӕмбал. Чидӕриддӕр бацыдысты, иу ныхӕстӕн бахардз кодта, уыдонӕн стыр бузныг. Цӕрынӕй бафсӕдут Ирыстоны зӕххыл рӕсугъдӕй. Ӕрмӕст ацы бон нӕ, фӕлӕ ӕдзух мысын хъӕуы ӕбӕрӕгӕй фесӕфджытӕ ӕмӕ ӕппӕт амӕлттӕй дӕр архайын хъӕуы уыдонӕй алкӕй хъысмӕт рабӕрӕг кӕныныл дӕр. Уый у иумиаг рис ӕмӕ уыдон бинонты фарсмӕ балӕууын ӕмӕ сын баххуыс кӕнын у не ппӕты хӕс дӕр. Кокойты Анжела, Туаты Давид, информацион рауагъд абон. Равдыстой ирон аивады бӕрзонд ӕмвӕзад. Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты культурон форумы хайад райстой нӕ республикӕйы ӕвзонг кафджытӕ дӕр. Уыдон равдыстой хӕххон кафты ног верси ӕмӕ цинӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодтой сценӕмӕкӕсджытӕн. Форумы хайадисджытӕм ма бацӕттӕ кодтой хъӕздыг программӕ. Афтӕ ма сын уыд фембӕлдтытӕ культурӕйы къабазы зындгонд архайджытимӕ дӕр. Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы цур кӕстӕр кафджыты къорд хайад райста ӕртыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты культурон форумы, кӕцы уагъд цыд Мӕскуыйы. Форум уагъд цыд дыууындыккӕгӕм августӕй дыууынцыппӕрӕм августмӕ ӕмӕ дзы хайад райстой 2500 сывӕллонӕй фылдӕр. Хайадисджытӕ уыдысты Уӕрӕсейы регионтӕ ӕмӕ 14 бӕстӕйӕ. Нӕ республикӕйы форумы хайад райстой ӕхсӕз сывӕллоны. Ӕвзонг кафджытимӕ Мӕскуымӕ ацыд ансамблы аивадон къухдарӕггӕнӕг, республикӕйы аивӕдты сгуыхт архайӕг Коцты Сергей дӕр. Для того, чтобы поехать на этот форум, нужно было регионам отправлять заявку, но к нам пришло приглашение с Министерства культуры Российской Федерации, и вот нас в министерстве решили туда отправить вот, наших учеников. Хуссар Ирыстон ӕмрӕкмӕ форумы уазджытӕ систы сфӕлдыстадон коллективтӕ Абхаз, Беларус, Сири, Серби, Босни ӕмӕ Герцеговина, Приднестровье, Китай, Инди, Мысыр, Туркменистан, Узбекистан, Бразили, Иордани ӕмӕ Ливийӕ. Форумы программӕ уыд тынг хъӕзныг. Ам архайдтой мастер-класстӕ, лекцитӕ, семинартӕ, диалогтӕ культурӕйы къабазы зынгонд архайджытимӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Образовательные мастер-классы от очень известных людей, таких как Сергей Безруков, там, Запашные. Вот этот вот форум, его масштаб, это потрясает современностью, масштабностью и настолько сильно объединяет людей, что каждый чувствует себя уже своим. Гала-концерты не взонг кафджытӕ равдыстой хӕххон кафты ног верси, кӕцы дзурӕг у ирон адӕмы бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Сывӕллӕттӕ форуммӕ сӕхи цӕттӕ кодтой бӕстонӕй, репетицитӕ уагъд цыдысты ӕрвылбон дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн сын сӕ кафтӕн сценӕмӕкӕсджытӕ кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Наши ученики, вот за исключением одного из них, они на сцене еще ни разу не выступали. Это было первое их выступление на сцене. Это, конечно, мы взвалили на них большой груз, но не будучи уверенным в этом, я бы этого не сделал. Вот. И я думаю, что они справились более чем хорошо. Ӕз тынг не скодтон Кыргызстан, уый тыххӕй ма мӕ нӕ фӕндыдис ӕвзар акафын, цӕмӕй фенын кӕнын нӕ республикӕйы саскъуымӕ нӕ ӕгъдау. Отдельный благодарность зӕгъын мӕнӕ ме мбӕлттӕн, кӕимӕ кафыдтӕн, мӕ уыдон дӕр тынг сӕхи фӕкалдтой мӕ цӕмӕй напрасно ма уа, ӕз тынг стараться кодтон мӕ уыдон дӕр мын тынг мотиваци дӕттой. Культурон форумы фӕлгӕтты ансамблы ӕвзонг артисттӕ фембӕлдысты зындгонд уырыссаг артисттимӕ, хореографтимӕ ӕмӕ музыканттимӕ. Тынг хорз ӕнкъарӕнтимӕ ссыдтӕн, куыддӕриддӕр ныццыдыстӕм, афтӕ нӕ цы встречат кодтой, куыд тынг стыр адӕм, афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Бирӕ хорз рӕстӕджы уыди, концерттӕ уыдис, сӕргъӕвӕрджы кодтой, инструменттӕ дӕр сагътой, уыдон сайты фӕзындысты мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕн ма бузныг зӕгъын фӕнды ӕрмӕст куысты Сергейӕн нӕ, фӕлӕ ма Тъехты Павелӕн, афтӕ бирӕ кӕй фӕкуыста. Ӕз мӕ ахуыргӕнджыты уарзын тынг бирӕ. Ӕрмӕст кафтын нӕ амонынц, фӕлӕ нын амонынц гъдау, рӕсугъддзинад, сомбон. Ахуыр нӕ кӕнынц алцӕмӕ дӕр. Сӕ ахуыргӕнӕг нӕ хонын, фӕлӕ сӕ уже хонын сыма мӕнӕ мӕ бинонтӕ сты. Форумы уазджытӕн организацигонд ӕрцыд цымыдисон экскурсион программӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Очень понравилось. Мы ходили на разные концерты, сами выступали, нас водили на экскурсии в Красную площадь и в Музей Победы. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ дыууӕ ахуыргӕнӕгӕн ӕмӕ ма министр культурӕйӕн, кӕй нын баххуыс кодтой ацӕуын. Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы цур кӕстӕр кафджыты къорд архайы ӕртӕ азы. Ӕвзонг кафджыты ахуыр кӕнынц хореографийы сусӕгдзинӕдтыл. Ӕмбарын сын кӕнынц кафты алкӕцы зылды нысаниуӕг дӕр. Ӕхсӕнадӕмон фӕзуаты хайад райсын ӕвзонг кафджытӕн фадат дӕтты ӕрмӕст фӕлтӕрддзинад райсынӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ разӕнгард кӕны сӕхиуыл баууӕндыныл дӕр ӕмӕ размӕ цӕуынмӕ, банысан кодта къорды ахуыргӕнӕг, Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Тъехты Павел. Стыр бузныг мӕ фӕнды Министерство культурӕйӕн зӕгъӕн, уый тыххӕй мӕ артистӕн йӕ сӕрд у сценӕ мӕхӕдӕгӕй зонын. Мӕ мын ардыгӕй сӕм кастӕн, мӕ видеомӕ куы бакастӕн, ныр мын ахӕм благодарность уыдис. Фыццаг хатт сценӕмӕ рахызтысты, мӕ ахӕм сценӕмӕ тем более мӕ тынг приятно уыди, махӕн куыст бакодтой. Артисттӕ ма бузныджы ныхӕстӕ загътой нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн, Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы культурӕйы министртӕн, кӕцытӕ сын баххуыс кодтой Мӕскуымӕ ацӕуынӕн. Тыбылты Эльвира Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Къотуты Лали информацион рауагъд абон. Дуадӕс ӕвзонг профессионалон артисттӕ баххӕст кодтой паддзахадон драмон театры артистты рӕнхъытӕ. Цытджын уавӕры уагъд ӕрцыд паддзахадон университеты актерон дӕсныйады курсы рауагъдонтӕн дипломтӕ раттыны церемони. Курдиатджын фӕсивӕды арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыдысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны зындгонд артисттӕ. Уыдонӕн загъдӕуыд бирӕ арфиаг ныхӕстӕ дарддӕры сфӕлдыстадон фӕндиӕгтимӕ. Сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕвзонг артисттӕ ныридӕгӕн сӕхи бафӕлвӕрдтой ӕмӕ хъазыдысты зындгонд гоймӕгты ролтӕ. Артисттӕн скад кӕныны мадзӕлтты куыд вӕййы, афтӕ цыргъгау, сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ стыр къухӕмдзӕгъд. Ӕвзонг артисттӕ абон ардӕм ӕрбацыдысты дӕсниады фӕдыл дипломтӕ райсынмӕ. Сӕйраг мадзал уагъд ӕрцыд паддзахадон драмон театры сценӕйыл бӕрӕгбоны хӕд райстой ӕрмӕст рауагъдонты ныййарджытӕ, ӕмгӕрттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма уазджытӕ дӕр. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны театр ӕмӕ кинойы зындгонд артисттӕ. Традицион рауагъдон вальсы фӕстӕ ралӕууӕд уыд сӕ уысм, кӕцымӕ уыдон ӕнхъӕлмӕ кастысты 4 азы. Дипломтӕ райсыны рӕстӕг. Фыццаг диплом раттыны кадджын бар лӕвӕрд ӕрцыд ирон театры зынгӕ артисткӕ Гугкаты Эвелинӕйӕн. Ноггуырд стут ацы театрӕн ӕмӕ уӕ фӕндаг уӕрӕх уӕд, уӕ фӕндаг сыгъдӕг уӕд, уӕ фӕндаг дидингуытыл сыф фӕуӕд. Сценӕмӕ радгай хӕстӕ сӕ зындгонд гоймӕгтӕ, кӕцытӕ рауагъдонтӕ дипломтӕ дӕтгӕ ӕвзонг артисттӕн дзырдтой арфӕ ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ. Зындгонд кинорежиссер ӕмӕ актер Сӕлбиты Аким рауагъдонтӕн загъта актеры вазыгджын профессийы ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ, цӕмӕй сӕххӕст уой сӕ бӕллицтӕ ӕмӕ суой зындгонд артисттӕ. Чтобы мечты сбылись, надо много работать. Будет трудно, потому что когда трудно, все хорошо бывает. Тут новые Фатимы, новые Джамбулаты, новые Ибрагимы. Поздравляю! Ӕвзонг артисттӕ ныридӕгӕн кусынц театры ӕмӕ хатт исынц цалдӕр спектаклы. Ӕппӕт адӕттӕ ӕнӕ паддзахады ӕххуысӕй сӕ къухты нӕ бафтыдтаиккой. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзысты ӕвзонг артистты ног фӕлтӕртӕн. Алыгъуызон рӕстӕджытӕ рӕсыдис нӕ театр йӕ историйы фӕндагыл. Абон цы ног фӕлтӕр ӕрбацыдис, уыдонӕн мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй аккаг уой нӕ театры кадджын историйы номӕн. Аивады фӕндагыл фыццаг къӕпхӕны сӕрты ахызтыстут, дарддӕр та разӕй ис стыр асин уӕларвмӕ, аивады бӕрзӕндтӕм. Мӕ аккагӕй рацӕут. Ӕз та мӕ фыртмӕ ӕлхӕдта. Ӕвзонг артисттӕн сӕ дӕсниады сусӕгдзинӕдтӕ амыдтой къуындӕг профилон ӕмӕ иумиаг ахуырадон предметтӕ ахуыргӕнджытӕ. Студенттӕн алыварсон ӕххуыс кодтой паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим ӕмӕ театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан. Я очень тебе благодарен за многое, потому что ты вправду душу, можно сказать, им отдал. И тебе огромное. Твой вклад именно в то, что мы сегодня организовываем этот выпуск, твой вклад просто огромный. Официалон хайы фӕстӕ артисттӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой цыппар азы сӕ цӕуыл ахуыр кодтой, уыдон. Актерон дӕсныйады курс Хуссар Ирыстоны дзӕвгар рӕстӕджы фӕстӕ бакодтой 2012 азы. Ныр паддзахадон драмон театры артистты рӕнхъытӕ бахӕс кодтой 12 ӕвзонг профессионалон артисты, кӕцытӕ цӕттӕ сты сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынмӕ. Бязырты Стелла, Остъаты Заур, Владислав Пащенко, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 23 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 28 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26 ӕхсӕвы 16 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.